Halo guys, balik lagi ke channel gue Conro Gaming. Gue bakal mukbang mie selection 3 bungkus. Wow, gitu. Kita mulai dari sekarang ya. Makannya. Bismillah. Mantap guys tuh. Ini ayamnya. Mantap sekali geng. Wah. Soalnya gue batuk-batuk ya. Cekernya enak banget ya. Ya pecinta ceker, coba tulis kayak komentar ya. Komennya. Hmm. Udah lupa makan ya. Makanya jangan lupa di subscribe guys. Di sini tinggal sayur-sayurnya ya guys ya. Ayamnya. Mantap sekali geng.
Ini guys, mie gue sudah habis ya. Tinggal sayur nih dan ayam. Tinggal tulangnya. Oke. Sekian aja video gue di sini. Jangan lupa di subscribe guys. Tunggu episode selanjutnya. Gue bakal upload lagi ya. Jangan lupa di subscribe, like, comment, dan share ya. Yang mau lanjut part keempat atau ketiga, silakan komen di bawah video ini.